Ukaida bola shanten mande. 4. UNumeri 13 verse 30. UKalebi wathulisa abantu phambi kukaMose. Wathi, "Masenyuke khona manje. Silidle ngokuba sinamandla okulinqoba." Kepha amadoda ayenyuke naye athi, "Asinakwenyuka sihlasele labo bantu ngokuba banamandla kunathi." Base belandisa abantwana bakwaIsrayeli umbiko omubi ngezwe ababelihlolile, bathi, "Izwe esilidabulile ukulihlola liyizwe elidla abakhileyo kulo. Bonke abantu esababona kulo bangabantu abajaheleyo. Sabona khona iziqhwaga, amadodana kaAnaki ayela eziqhwageni emehlweni ethu, saba njengezintethe, saba njalo nasemehlweni abo." Aqhubeke. Yes. Sekuphelele? Yes. Ungahlala phansi. Iyangithusa le ndaba. Saba izintethe. Abashongo kodwa labantu ukuthi bayezintethe, kodwa bona baba izintethe. Bona bazibona njengezintethe. Kodwa abantu abazange bababona njengezintethe. Promised land, Canaan. Yabo bapromise uJehova, bayinikeza uJehova, basuka eGibhithe bayongena khona. In the book of Numbers, chapter number 13, verse number 2, the Bible says, "Send thou men that they may search the land of Canaan, which I give unto the children of Israel. Of every tribe of their father's name shall he send a man, every one a ruler amongst them." The reason I bring this because I want you to understand some few things here before we start our lesson. "Some men, send some men, O Moses, to the land of Canaan, which I am giving to the Israelites. For each ancestral tribe, don't take minions, take leaders. For each and every one of them, don't take servants, take leaders." The other version says, "Please take rulers amongst them. Send them to spy the land, but don't send bantu abangazazi indaba zabo. Leaders amongst them." Watch this now. The Amplified Version now says, "Every one leader or a head amongst them." So now we all know that there are 12 tribes of Israel, right? But then now, out of the 12 tribes, they were supposed to choose 12 leaders. Not bantu abaphansi lana, kuthunyelwa abantu abaphezulu. Hierarchy yabo ne-rank yabo actually iphezulu. Kuthiwa ababusayo thathani bona bayohlola izwe lesethembiso. It's their land, belongs to them. It was given to them even by God. But then now the problem here is, although le ndawo ingeyabo, bona bayesaba. When they went in now, they went in as heads, but when they came out from the land which was promised to them, they came out as grasshoppers. They were chosen as heads, but when they left the le ndawo bayospy, they came out seeing themselves as grasshoppers. The danger we have these days ijule kakhulu, because we are here now. We're in Canaan now. Yeah. You are here now. Right. The next level is your next Canaan. Yes, you are here now. You are in Canaan now. You are in your season now. You are close to your Canaan now. Yeah, you're close to what God promised you now. You're in the house of a prophet. I'm not a pastor. So if I'm here, I must tell you now. Canaan is not too far. Canaan is here. Whatever you have been promised is not far. It is here now. It's not far. No, it's here. But then now the question is, do you have leaders you can send to spy the land? And what type of leaders are you going to send? Banomthumela ukuthi awukuhlolela ufuna ukuya khona. Everything that was promised can be released, and you can be given the position oyifunayo. You can be given the pastor oyifunayo. You can be given the possession oyithandazelayo. You can be given everything. The question is, before uyibamba ngesandla, kumele uyibone. So now, ukubona kumqoka. Lindo, what you see determines what you say, and what you say determines what you possess. If you see yourself as a grasshopper, you are never going to receive land, but you can receive grass. Because green pastures can excite you, but not because you are the owner of the land, but because you are an insect in the land. So if you see yourself as a grasshopper in a green pasture, it means now, although you might have a house in that space, anyone can remove you from that particular space. So abanye abantu balasontweni lento bayifuna, prophet, ngicela uyirelease, prophet, ngifuna na into nayo, but how you see yourself determines what you're going to possess. And what you see determines what you're going to say. And what you say determines what you're going to possess. So now, Constance, I can open up with the grace that I have pastures. But if you are a grasshopper, it will be a place for you to eat grass. But if you are a son of God, like Caleb, you will be a ruler in the place. Na kuthiwa lakhetha amadoda labantu babe abaphathi laba. I don't see you as a slave. I see you as a ruler in this house today. Kuhlali abantu who are slaves of demons in this house today. Kuhlala ama-rulers, leaders, heads of companies. They may not have started yet, but I see visionaries, I see leaders, I see people who will bring movement in South Africa. I see people who will bring light and life in different spaces in South Africa. So under the sound of my voice, anginabo abantu abahlushwa amademon. La, under the sound of my voice, I have leaders today. So I'm not addressing you today as a slave of a demonic attack. I am addressing you today as a ruler. Listen to me. Your generation sent you today to be part of this service because they knew you are their ruler. God said, abanye bangasala fikile kodwa makuze wena, you will represent us. They chose you to come here. They brought you. God wanted a leader here. You're not part of this service because usehluleki. You're part of this service ukuthi makusetshwa abantu. Ya emndenini wakini, your family tree, kwathiwa Lydia must show up for the sake of my family. Kwathiwa Nothando should show up for the sake of my family. Kwathiwa uRefilwe akavele for the sake of my. You're representing your family here. So how you shout, how you respond to this message determines ukuthi you are a ruler or a grasshopper. How you are going to respond today. Abanye bophuma bayintethe namhlanje. Abanye bophuma bafana noCaleb. Namhlanje angizelanga bonke abantu. Ngiyaxolisa for iy'ntethe, nkosi yami, ninganyatheleka. Bagrasshoppers angava amanyatheleka namhlanje because ukuqala nale ndawo inama-giants. It's hard that you don't become a grasshopper in a sphere that has giants and is led by Dipola is not a small space. Mpumalanga is not a small space. South Africa is not a small space. This is a ground of giants. This is a ground of voices that has power. This is a ground of movers and shakers. The G20 was held in this country. If it was held in this country, it means there are leaders in this ground. I don't know ukuthi ngikhuluma nobani namhlanje, kodwa noma uSathane akuvala amehlo. You are coming out of this building as a leader. Any grasshopper mentality siyayisusa namhlanje. Any grasshopper mentality siyayisusa namhlanje. Somebody shout fire. You see that place? Let me just teach for a sec so that sizofika khona. So now what you see determines what you say determines what you possess. What you see determines what you say determines what you possess. So it's not about what I possess, it's more about what I see. So now if I see grass and I want to eat grass, I have already diminished, lowered myself to a level of a grasshopper. Yeah, grasshoppers have long legs and wings, but they are prey. They are prey. Not predators. They're not powerful. But they're just there. Now nombona ethi manje ungavela uyibambe nje. Noma ungakhala but ungavela uyishaye nje. You can bring an insecticide. Futhi lento ivele ife kanjalo. So some people will easily be captured by giants because their mentality has lowered them into a level of a grasshopper. So you can be a grasshopper but have a vessel of a human being. So now, kuyenzeka kube intethe kodwa uhamba njengomuntu. As a man thinketh, so is he. So as a man thinketh. So now mawuzibona uyi-grasshopper, ungaba nomzimba onamamasela. Kodwa once la ngqondweni uzibona as a grasshopper, once engqondweni uzibona usehluleki, once in your mind you see yourself as someone wamabhadi, once in your mind usitshela ukuthi ngumuntu wamabhadi, ngumuntu wenkinga, ngumuntu wezinto, ngumuntu ongahlulekiswa nanoma engawubani, nanoma engayini, onganyathelwa noma enga, it's here lento ibusa la ngqondweni. Wasitshela ukuthi nje mina ayikho into yami ehlanganayo, noma ngakuthandazela kangakanani, Constance, angeke usizakale ngoba ingqondo yakho seyivele yamukele ukuthi I am a grasshopper. So now I'm wasting prayers on grasshoppers, whereas I'm supposed to raise leaders. So I can prophesy you, Sibusiso, but if in your heart you are a grasshopper, all you are looking for is just grass. I can release greener pastures, ufuna utshani wena ongafani udle phela. That's it. Kunabantu abalasontweni namhlanje, into abayifunayo, bafuna into abangayiluma, into abangayidla, abafuna ukubusa. In the book of Psalms chapter number 2 verse number 8, lithi, "Ask of me anything, I can give you nations." But kunabantu abathandaza, bathandazela nje isitulo, bathandazela kuvuka abaphilile, bathandazela nje just isihlalo, bafuna ukubekwa phambili, bafuna ukubonwa, bafuna ukuphakanyiswa ngabantu. Are they going to do anything? Ingqondo yabo ithi nje mangadrive imoto sokuphela, ingqondo yabo ithi mangahlala endlini esokuphela, but there is no impact. Mamakuwa abacabanga at a broader level, abacabanga ukusiza abanye abantu, abacabanga ukuthatha over, abacabanga uku-influence, abacabanga ukucreate, abacabanga ukubuilda. Into abanayo iyodwa, bafuna nje umuntu ongashada nabo, bafuna nje umuntu ongaphilisana nabo, abanandaba nokunye. Thina we're here to take over, we're here to rule, we're here to become millionaires, we're here to become business owners, we're here to employ other people, we're here to build structures that will change a life. I don't know ukuthi ngikhuluma noba namhlanje, but God is emptying the vessel le cabanga izinto ezingekho right. Something great is entering your system, something big is entering your system, something miraculous is entering your system. So Numbers chapter number 13 verse number 30 now to 33 is not just about the giants, it's about lenses and lens. So lento ingendlela yokubuka futhi ngomhlaba. You can't occupy the land ella yasemhlabeni uhlulwa umhlaba kamoya. Jesus, Jesus, Lokhu Jesus. iqala kamoya. Yes. If I can control the spiritual pathway, spiritual lento ngiyicontrole kamoya ngize nayo ngapha. Once lento ngayicontrol engqondweni, in my imagination. So ngayibamba kule imagination ngakhona kuyiletha imanifest on this side. So if I can't control and be a ruler in my imagination, so mangayiboni lento ngeke ngikhona ukuyikhuluma. Khona sohlezi sikhala sithi abazalwane bakhona ukuthandaza kanti le ndaba ayiboni. Uyaphela umthandazo mawungenaso isithombe salento. Ngeke umbonge uJehova ungakamboni engqondweni. Bashe ngapha ngize ngapha, funa ube nesithombe sakhe ahlele esihlalweni sobukhosi, ube nesithombe sakhe, uyakhona-ke ukumdumisa mangabe unesithombe mqondo. In my imagination I see angels around the throne. In my imagination I see him greater. But if I see my problem, not my God, I will magnify my problem. I'll talk about bills, I'll talk about curses, I'll talk about problems, I'll talk about izinto uJehova angazehlulekisi. But if I can see God, noma ngiyagula, ukugula kuyavele kuphele, because ngimbona njengomuntu ophilisayo, ngimbona njengomuntu oyinyanga enkulu endlula zonke. So now it's about lenses now. It's about lenses. So those who are wearing glasses can help us here. Those who are wearing glasses can help us here. No, kunabantu abathi ba short sighted bese kuba nabantu aba long sighted. Kunabantu ababona la bese kuba nabantu ababona kuphi? Ababoni la, babona kuphi? So la mehlo wabo, lama glasses wabo, labangaboni la, le ndlela enziwe ngayo enzela ukuthi ngoba bona babona ekudeni, ababoni la, mababuka ekudeni ababuki via lesikwele esila, babuka ngaphezu kwalesikwele. But now nabafuna ukubuka into ela, ngoba bafunda, ubabona baze bathi why? Ngoba funa basebenzise le lens ela ukuze babone. Abanye nize nithi bayachoma, ubona bawenze so lama glasses, so lo muntu ekudeni uyabona, kodwa into ela. So yabo inkinga ikuphi manje? Inkinga iseqene ubona njani? So now, a problem now le conscience, wena ubona ekudeni, ukhuluma nomuntu obona la. Wena ubona likusasa. When I'm building a relationship now, I'm building a relationship with ubaba Mondlana, angiboni lami, ngibona ukuthi there is a time coming, yeah, la khona ubaba Mondlana engizomdinga. So I must make him my friend now so that makadingeka kusasa ngathi ngiyamuse, athi no, uhambe nami, angadinge next. So kusasa makufika isikhala la kudingeka khona ubaba Mondlana, athi, "Baba Mondlana, nami ngike ngambona, naye wangibona before abanye bangibona." So now ngeke usamthatha ubaba Mondlana manje. Why? Ngoba uMondlana uyangazi. Ngeke umtshele ukuthi umfundisi uyakuzonda, ngoba ngidibane naye angasiboni isidingo sokuba sesontweni, sokuba duzane nomfundisi. Ngamthatha ngathi ngiyakudinga, baba Mondlana. So bafika kona unwana umthole wena abhizi nami, ungazi ukuthi ufunani lo. Hey, khona la sisuka khona, amasheka apha, ngibuke lapha, khona la sisuka khona. Mina into ngiyibonisa kuqala ukuthi le yodinga i-accountant, ngiyisondeze le ngiyodinga umuntu othandazayo, ngimsondeze le ngiyodinga umuntu ohlabelayo iso. 10 years later kuthiwa akekho ozohlabela, bese ngithi vela lapha, avela ohlabela, avela ahlabela. Bengisola ngamboni kanti ngiyampheka. The fact that you are in obscurity, it doesn't mean you are missing your opportunity. It means you are being prepared for your opportunity. Abanye benu nama-gifts, ngihleli phansi ngisho ukuthi umprofethi akanazi futhi akanifuni. Hey, unisondezile. There is a time coming la khona kuzothiwa, "Hey Jerusalema, usimncinyane, phakama nawe siyabonakala." Angaze ngikhulume noba nofihliwe la, uJehova uyokuphakamisa. Isikhathi sakho siyeza. This is your time and season. Uyovela nawe, uyobonwa nawe in the name of lenses, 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 lenses. Faka ibuko, faka ibuko zakamoya. Yebo, faka ibuko zakamoya. Hlola, wayahambe nalaba, wayahlale nalaba, wayakhulume nalaba, checka labantu. When Jesus saw ukuthi kuyowenzeka afike eJerusalem and uyodinga abantu abawulanda isidonkana, wathatha uPetro, amthola asolwandle adweba, wathi, "Petro, ngilandele." UJesu uyazi ukuthi masekayobethelwa ungena eJerusalem uyomdinga uPetro oyohamba phambili, uyobadinga abantu abokhulula isidonkana beze naso kuye. Ayabekho ngapha ngiyenzaniyeka lana. UJesu makabona ukuthi kuyodingeka imali, makuthiwa nikeza uNkulunkulu kwaNkulunkulu, unikeza uKhesari kwakabani kwakaKhesari, wathi uJesu, wathi Petro, ngicela sihambe njengoba udoba inhlanzi manje, kunelanga elizayo bawufuna ukuthi ngikhiphe itax, ngiyofuna uthatha idoba wena ulifake phakathi ngeskill sakho udwebe inhlanzi ephethe igolide emlonyeni. Kwenzeka njalo vele, masifika isikhathi sekuthi Petro phonsa idoba, uJesu wathi a abantu bafuna ama-tax, wathi Petro, ngikuphethele lokho, phonsela idoba manje. Waphonsa idoba uPetro, waphuma inhlanza, wakhipha igolide, wakhokhela abantu. Abanye abantu abasempilweni yakho awubabona ukuthi abani manje, but as long as they are talented, as long as they are gifted, as long as they are mantled, their time will come. I open up your doors right now. May you not lose the right people. May you not lose the right people. May you not lose the right partners. Uma uyabaletha this season, the right investors are coming. Destiny helpers are coming. Your doors are being opened in the name of Lenses. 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 Hamba nomuntu uzokutshela iqiniso. Ngalithandi. Ikukwatisa. Kodwa uthi ngihamba naye. Ya, ngihamba naye. Yanginyanyisa ngale qiniso lakhe. Kodwa uyangiqondisa. Uzofika esigabeni sokuthi ngimesabe. Ya, ezinye izinto ngimfihlele. Kodwa ngiyazi ukuthi uzongitshela iqiniso. You must have people like that. Hambe nabantu abathandazayo bazi bakunyanyisa ngomthandazo wabo. Ngoba qosh babeke, ngoba kukhona la uyodinga khona ukuthandazelwa nabantu abawuthandaza nawe. Tholakala ukuthi wabaqosha ngoba umthandazo uyakunyanyisa. Babeke, uzwa ukuthi lo mthandazo ungazi ukuthi uyakulimaza kwamanje, kodwa khona la bazokwethwala khona. Yo, Paulo wahamba noSilasa, bakhethe kunoJohane ngale, wathi ngicela ningithathele uSilas ngihamba naye, ngeke ngihambe noJohane. Ungathi usuku Paula bekazi ukuthi bawoboshwa ku-Acts chapter number 16, umthandazo wakhe nomthandazo kaSilasa bathi bangawuhlanganisa kuyozamazama ijele. Bathi angifuni uJohana, angimfuni uMakho, angibafuni oBarnabasa, cela ninginikeze uSilas. Lithi Paul and Silas sebaboshiwe, bashayiwe, lithi baboshiwe izandla ney'nyawo, bashayiwe, lithi they were worshiping during the night because wathatha abantu abaright. Lithi into ebeyibabophe esandleni yasaka yasala phansi, amagede avuleka, lithi ngisho nejele lazamazama. Well, if you have the right people, when the wrong things happen, God will intervene, God will step in, God will deliver you. Angazi ngikhuluma nobani la. Your God is about to deliver you nabangani bakho in the name of uNkulunkulu sazokukhulula wena unamanga. Namanga, namanga. Ngiyakubona sogive uphile. Tshelwa yimi namhlanje unamanga. No, unamanga. Usitshela ukuthi bazokwehlulekisa, the devil is a liar. Unamanga, you're about to break through. Yabo, le ndlela ozophakama ngayo, abanye boze bakhombane ngawe. Ya, kunabantu ozwana nabo, awazi ukuthi nizwanelana. Ah, uJehova bekakulungiselelanga le. Ah, your day has come. Ilanga lakho selifikile. Ngiyabazwela abantu nawe ngoba ilanga lakho. Sakhona ukuhluma ngaze ngifuna ukufundisa la. Ngoba ngazi wathi uza kaProphet, bathi uyaphi kalomfana. Kanti wena wabona ukuthi ngiyasonta kwenye indawo, kodwa kunelanga elizayo la kuyoba nezimpi khona, funa ngazi ukuthi ngiyakubanga. Bheka manje namhlanje, ngakho sithi ayeye Sathana, yeye, yeye Sathana, yeye, yeye madimona, yeye. Angazi bebalwe nani nawe, kodwa bhekane nawe, sithumela umkhonto kaJehova, sithumela unyazi lesizulu, sithumela uJehova onamandla in the name of God will take them down. God will take them out in the name of. At first, ohlangana nami ngiyotshela ukuthi ngaze ngeza kungqeshta mfano zaziyo, mfano njanjani, ukhuluma iEnglish, until you bring your problem. Ngundre kavala manteke. Until mina vele isidingo sami ngeke usibone empilweni yakhe, inkinga ungenayo. Ngumshanelo westradi mina, ngeke ubone vele kungadingeki ukuthi ngishanele mina, ungilanda base kumele sishanele. Ya umlungiswa indonga eziwile. I don't know who you are today. Abeme endleleni yakho uJehova uyabahlanela. I stand on Isaiah 58 verse number 12. Okume endleleni yakho umeko, umekiselo, ubuthakathi, umhlwebho, uJehova uyashanyela namhlanje. Abathumela izinto kakho uJehova uyashanela namhlanje. Abafaka izinto kakho uJehova uyashanela namhlanje. In the name of, in the name of, in the name of. Season wrong yokungamemezi. Season wrong yokungamemezi. Season wrong yokuthula le. In the name of, in the name of, in the name of. Themba igama. Sithemba igama. IBhayibheli onke amadola ayakhothama. Basibiza legama likaJesu. Ngishilo ngathi it's a matter of lens. It's a matter of uyayibona yini lento. Mina ngiyayibona sethemba igama. Ukugula kuyalalela. Inhloko iyalalela. Fibros ayalalela. Khokho ziyalalela. Izifo ziyalalela. In the name of Here we are, here we are. Sila namhlanje. Abangazi uza la. Nako bekwala ukuthi uze la. Oh, ula namhlanje. Abangafuni uze. Ya umzimba wala. Simo sami imali yala. Bavuka inkabane endlini. Ngoba amasosha aselaqanjalo. The devil is in trouble. The devil is in trouble. I said the devil is in trouble. In the name of My God will take them out. So now, le ndaba yaka Numbers chapter number 13 now, you must select leaders. Mina ngimthandaza ngiyaziyo. Uthi yabona ngaze ngithandaze lo. Noma ngathiwa wagqiza ngani? Wagqiza njani? Waya kuyiphi inyanga yakuqinisa? Kodwa kulo uyoba exposed. Ngimthandaza ngiyaziyo ukuthi once I pray this prayer, ngaze ngithandaze lo mthandazo le mamjiyane ngiyazi. Ukuthi noma ngathiwa uyaziwa ukuthi usikhondla khondla ekuphola usilwane wena nezinye izinyanga nabanye abafundisi bayakwesa mina ngaze ngithandaze wona. Kalimanda hasebayata ngaze ngithandaze wona. Amazubani Nkosi yami osifihlile ohamba nawe kanti uyakuloya. Yeah, amazubani kodwa this is their time. Eke singene ku second half of the year soluhamba nabathakatha. This is their time. God will expose them in the name of, in the name of. Angazi ukuthi ubani osele kodwa uthi ubaba khona into osala in the name of. Angazi khona into osala in the name of. Ubaba ungitshela ukuthi kunomuntu o angazi bakubambeleni bakhona bakubambayo ma khona into ekubambayo ma in the name of. Yebo legama leli. Aya. Legama. Lilodwa lingenawusonto. Lilodwa lilodwa igama laJesu lenza isima angikwazi ubhekane nani kodwa kunegama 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 abanye banikezwa amaseshi abanye banikezwa iy'ntambo abanye banikezwa izinto abanye banikezwa amakhandlela. The sons of Elohim were given the name of Jesus. Angikwazi amagama abafundisi kodwa negama lenkosi yamakhosi in the name of Jesus. Thina sanikezwa lekhaya. Siyamnqoba this season. It's not easy, I know. But bangeke babize thina vele. For into abanye abangayikhona. Babiza thina ngoba basibona we can take out the giants. Ngiyazazi lento obhekana nazo ukuthi abanye abaningi abantu abaningi zibehlulile. Kodwa i-bus stop le. Oh yes. Ayidluli la le bus. Hey, uthi ayidluli la. Ya wena wena ikwehlisa la. Ya ikwehlisa la. Lokhu wehla manje lokhu okubhizi ngawe kuhamba nayo. That's up to you. So now, Numbers 13, verse number 30, down by the verse to 33 is about perception. Ubonani? Abangabe bamba ungakayiboni. Bathi ibanjwa ngeshone nayo. Ya ngeke ubambe ungakaboni. Ungawuboni wena. Uyawubona, that's your problem. Ngakufuna wathandazela amehlo akho, baba ngivula amehlo mane ngibone. Mane ngibone, mane ngibone, mane ngibone. Yini lento eyenza abantu babone la? Bafunani labantu la? Ngeke labantu beze la bazibabasa umlilo ngaphandle ingekho into ephilayo. Ngeke beze la abantu laba baze bahlale ngaphandle 4 degrees. Bahlale ngaphandle kubanda kangaka. Kunento abayibonayo, ufuna uthandaza baba, lento abayibonayo ngenze mani nami ngiyibone. Lento akazi ukukhuluma lo bani ngithandazela amehlo akho. Ngathi ungayibona lento. Baba ungangibuki ngehlo lenyama. Thandazela amehlo akho. Ngathi angayibona lento abayibonayo abanye abantu. Ngathi angayibona. Thandaza ngisho lonto. Ngathi nje nawe ungayibona. Ngathi ungayibona. Ungasibonela umfana olambile. Kanti usibonela umprofeti kaNkulunkulu. Kanti usibonela umprofeti. Now, numbers now is about perception. Number two, interpretation. Your biggest issue is you can't interpret things the right way. I'm telling you, yabona inenye esilimazile. When we look for interpretation, we go to YouTube. Siyolalela ama interpretations abantu abayizangoma, abantu ababuya emkhathini, abantu abaphenduka baphuma phasi amanzi. That's our biggest issue. Our interpretations is now blurred and contaminated ngoba sithatha ama interpretations abantu bomhlaba. And when you belong in the kingdom of light. You belong in the kingdom of light. Uzubaba. When I see a creature in my dream, I go to scripture. Angibona isilwane ephusheni, ngiya ku scripture. Kwakhulunywa ngaso kwathiwani? What did God say in scripture about this particular creature? Then when I find what God said about that animal, sengiyakwazi uku-interpreta ke manje ukuthi okay, isilwane esinje si-associatewa nento eka nje. Ungalaleli yonke into oyitshelwa ngabantu, ufuna uye ezwini uyoyihlola lento ukuthi makukhulunywa ngento eso kwakwenzekalani. So mina lesami isilwane ngisibone senza lokho. So nawe ke ngomoya ongcwele, ngiyangizwa mos, ne-anointing yakho nento esezwini nosizo lwabantu abaduzane nawe abomboniswayo, uyakhona kuletha incazelo yephupho lakho. And ungayithathi kancane lento yokuphupha. In Daniel chapter number 2, the whole nation was on standstill because of one dream. Izwe lonke kwathiwa lime, kwakuyobulawa abantu abangakhona uku-interpreta iphupho elilo one dream. Cabanga wena so uphupha amaphupho amaningi kangaka, you can't stop uthi hayi khona, why ubaba nginikeza amaphupho angaka? Kwema ination, kufuneka umuntu onencazelo yephupho elilodwa. Besho ukuthi in one dream kufihlwa ama symbols, ama codes for what is about to happen. Wena uyithathe kancane lento yokuphupha kwakho. I pray that God opens your eyes so that you see the Lord of dreams, wabona amaphupho ukuthi anamandla kangakanani. Okunye esikufunayo uJehova usiphendulile kusemaphusheni wethu. Sigijimisa abaprofeti, sigijimisa abathandazi, kanti uJehova ukhulumile nathi emaphusheni. Namhlanje uJehova uyokunikeza amaphupho aphilayo, uyokunikeza into clean and clear, uyokunikeza indlela yokusebenza via your dreams. Ama systems uyathola ngephupho in the name of Okunye, it's about declaration. This whole structure, the scripture now is about ama declaration. Yazi mina ngiyafuna sikwazi ukukhuluma into ephilayo, ngamemezela into engekho right. Noma ngaze ngibe nenkinga enjani, I don't talk about my problem, I talk about my God and the promises of God. Inkinga yami funa yazi uNkulunkulu wami, ngoba noma ngabe ngiyafuna noma ngabe angifuni, inkinga iyohlezi khona. So funa ngikwazi uku-introduce uNkulunkulu phezu kwenkinga yami, ngikwazi ukumveza ubaba. Inkinga yami yazi ukuthi I serve a mighty God, a mighty. 12 men went in, about 10 I believe, bathi kahleni madoda, lapha siyofa lapha. Abashonga abantu ukuthi bona bababona njengeyintethe, kodwa bona bathi thina sizibona. Jabathi inkinga nguwe nona ndaba ngibhekana nobani, bangaze bangesabisa. Ayithe babathi ye lona ungumthakathi omkhulu, ngithi nami ngumprofeti omkhulu. I'm the greatest prophet. I'm the son of God. Ya ungayisabi lento. Inkinga yakho nabantu bakutshela ye nosibani wabulawa uye, yena kuzothathwa yini? Yena-ke manje ngobhakushiswa yini, yena uhanjiswa ubani? Sofika la bekakhona, bekatraina lapha, atrainela ukuwa kwakhe. Ngizwa labantu ngithi la kabawisile, yena bekatraina, kodwa bekatrainela ukuwa kwakhe. Funa umsindo wokuwa kwakhe waziwe nalawise khona abantu. Abanye abantu uJehova ubenza banqobe iy'qhwaga zakwezinye iy'ndawo so that nabadibana nawe bathi mabawa izindaba ngawe zigqwala izwe lonke. You were not their first target, but you are the last one. I wish I had my people here. I'm saying you were not their first, but you are their last. After you ngeke baloyo omunye umuntu. After you ngeke baphinde bavalele omunye after you, in the name of Athi ngeke kulunge lapha, lezwe siya kulo lidla abantu. Cabanga kusho wena ngeke ngingene serithi mina, kuyaloywa mina, ngifuna ningifake. Angazi ngabathola bakuphi bantu balapha, ngifuna nje kuyokhuleka labantu kuloywa. Angifuni izinto ey'nkulu mani, banginikeze nje ithuba nophuphisa yonke imithi mina. Ukuvela kwami kumosheka izinto. Usitshele lo every day la msebenzini lana kuyaloya, wena usitshele ukuthi ukuvela kwami uphupha yonke into. Funa abantu bakukhulekele kungabe shifini eyodwa nawe, ngoba yazi ukuthi makunawe kumosheka into zabo. Mina ngeke sibe kuphanele yodwa, kuthiwa kunesangoma, siqhubeke sifembe ikhona. Singabhema isinefu kuze kuyovala, siyabhema isinefu ngifune, kodwa mase ngikhona khuluma umdlozi sengila. The lesser power must bow. Ngafanele ngithandaze isession yonke, kodwa kule tafula leli akunanyoka ngwenye ongakhuluma la, akunalaviathani ongakhuluma la, sesikhona thina. Somebody shout, "I have arrived." Shout again, "I have arrived." That's God. Some 12 men, they went through the land, they saw giants, touched some grapes. Thinta ama grapes, bakhuluma ngama giants. Because now, makunento enkulu Mohammed, emva kwa endaweni kubekwa abantu abakhulu. Yabona nje Witbank inkulu. Mina ngeke nibone. Kodwa mina ngoba ngisoma business, Witbank inkulu, Witbank. Kunene ngithatha kancane. Inkulu Witbank. Anything that happens in Witbank triggers people in high levels. They rush same time, they come and respond manje. If something touches Witbank, kusuka abantu endaweni ezinkulu ongabacabangi behle beze Witbank. Why bafuna ukuza la? Bokhumbula ukuthi we have how many power stations? KuneKusile, kuneMatla, kuneDuva, right? Yeah? KuneKendal futhi. Uyabona ama power stations akuphi? Hey, inkulu Witbank. Wena inkinga yakho une mindset ye shutdown. That's your problem. Awuboni ukuthi kunama power stations. Do you know that we have the largest dam? Let's call. La, we have the largest la sibe khona pha la South la Witbank la ku the largest coal isuka kuphi? Iye all over. Igesi esupplya amanye amazwe. Kodwa unihluphekile. Kodwa wena ulambile. Kodwa wena una 250 account. That is why ngize namhlanje ngithandaza uJehova mangathi angasivula amehlo. Ngathi angasivula amehlo siyibone, ngoba kunento esingayiboni ngale Witbank. Kunento esingayiboni sila sithi sihora R5.50. Uyasebenza, ubhala R16 ngehour. 16, umuhle kangaka. R16 ngehour. Yini lento ekwenza ukuthi kube njalo? Khonto ongayiboni. Khonto ongayiboni. I'm opening your eyes. May God open your eyes so that ubone into ephilayo this season. Bona ama grapes. Bona ama grapes. Mabona ama giants. Bona ini? Mina mangilwa nento noma ngilwa nomuntu, angibuki yena. Ngibuka ukuthi makusuka yena laba semva kwakhe bangibalekela. David wathi makashaya uGoliath, amaFilisti. That's what I'm looking for. Ungabu mina ngikaze ukuthi khona bazongibalekela. That is why angazi lapho la songibani ozongichallenge, ngoba abaningi sebangibalekela manje. Eish, angazi ngibani ozongichallenge, bake bangichallenge phela. Hey, manje ngako ngibeke one on one free, bengifuna ukubuka ukuthi commando zavala. Khona yena ongavela. Khona yena ongavela for free azongibona. Ngibathi ngiyabuka naku one on one, akuveli abantu abaloyeke ngale ndlela ngifuna ngayo manje. Vele bani bathi ngibuka i-challenge, bathi ngathi ngibuka le inkinga zakhona man, buluka zivula atamanta. Hayi, sengiright mfundisi. Ish, akekho umuntu man. Ngifuna mina umuntu ongichallenge ma. I believe in my God. You see now, ngifuna kusale kwaziwa ngenza kwethu ukuthi kunabantu abathandaza kuzwakala. Funa kwaziwa ukuthi kunesonto ePhola. Abantu abakhulu bathi akekho umfundisi ePhola, bese bathi kukhona umprofeti nyana. Kukhona yekunokunye komprofeti ePhola kahle kahle. Kungenzeka beke ngibe khona bese bathi bafundisa bekho. Oh, I am here. Bathiwa bakholwa la usebenza khona, funa bese babiza igama lakho Lydia, but abakhona bona abantu abangakholwa kule ndawo, kodwa kuno-Constance, kuno-Lydia, kuno-Lucy, kunobaba uSibiya, bayizi i-presence yakho. Your presence will be felt. Angikwazi ufundaphi, but your presence will be bazobezwe awuholwa yimi mina usezwakali. No. Don't carry a report of impossibilities, carry a report of possibilities. In a sphere where there are impossibilities, carry a report of possibilities. Batshela ukuthi la khona into ezokwenzeka, khona into ezola. Angazi ukuthi solution soyithatha, kodwa mina ngiza nayo. Mina ngiza no-A, ubani uza no-B? Have the solution. Mina ngiza no-A, ubani uza no-B? Ungathi ngifuna kuza nayo yonke, uthi nje mina ngiza no-A. Kungenzeka omunye umbonile u-B, nethi usafuna u-A. Uma uvela wena, seyizohlangana le nto. Ungaveli nako konke, vela nokuncane. Bakwenziwa ama-design, Constance, into eyenziwayo kuqalwa nge-sketch. Qala kudraw into ongayi-understand, kanti kudesign ingubo eyorentwa ngo-5000 ya bathi mayidwetshwa, idwetshwa ngepenseli, kurabhwe, kwenziwe. Iqala nge-sketch. Kungenzeka uyovela nge-sketch, omnye athi, "No, let's add this," omnye athi, "Let's add this," omnye athi, "Let's add this." Le nto nigcina isidurile. Lokhu sila ngeke ningitshele ukuthi akekho u-A kuze kuyofika ku-Z. The devil is a liar. We have the solution against poverty, Paula, and noma ngabe manje seyakayitholi, kodwa mina ngiphethe u-A ba. Mina ngaze ngiphethe ubani ekusola ngikwazi ngiphethe ubani. Mina ngiphethe u-A. Mina sengiyiphethe i-solution. By prayer we will conquer, by fire we will conquer, by anointing will break yokes. Ukuthi ubani ozowakha emva kwami, kodwa mina ngithi okuma endleleni yokwakha, our God and my God will take it out. And I pray for you. You will discover your mantle. You will discover your potential. You will discover your gift. You will discover your talent. You will discover your purpose. It shall be great in your life this season. In the name of Jesus. In the name of That's God. Which land do you want to occupy? Ngifuna ukubamba kamoya, phinde ngibambe nangapha. Ngapha nangapha. Mina uze enyameni, ngiyakuhlulekisa. Uza kamoya. Shut and kneel. Isikhathi sokudlala thina emhlabeni. La ngasikhathi kunomuntu wa designer ama plate aka Carol Boys. Uthi uphakela, sibe simemezela isipoko sithi ungaphakeli ngapha, uyangishisa. Carol Boys. Maplate anesipokinyana la. Umuntu la lento lo ngathi ukudweba umuntu ka grade 4. Kodwa mawuthi ufunela iyi-1. Thulile amakhiphiloshi lawa. Adule ngendlela esabekayo. Kunabanye bawoshona bangenawo lawo maplate endlini. Khona wavela udweba lento leya nje yama Carol Boys and wasuthi 5000 3000. Abantu bathi yini manje ngalo 3000, kodwa wabona umuntu ayiphethe, bathi, "Oh, leli liplate elivela ezindlini zabantu abanemali." Wena usibuza ukuthi awulenzani, liyaziklina, lenzani? Sihluphekile mina, usibuza lemibuzo leyo. Abanemali balithenga iplate la 4000, iplate la 3.5 balithenga. Wena uyazibuza ukuthi lento leni iphatha ikhofi nje wayidure kangaka, bona benza njani? Yes, bayithenga. Yes, bayithenga. Bebothi lo wacabanga nje leyo nto waba nemali. Mina ngibuka ama-drawings ami ngisakhula, ngathi, "Jehova, awunikezanga ngale idea, ngoba le nto qishe fanana kube le nto ngayisusa esikipeni ngayifaka eplatini, nganginemali nje." Kanjani Calvin's plates nami la 5000 plate. If you don't understand what I'm saying, you must watch auctions. Yabona nina abanye benu anikaze naphathwa i-stress njengami. Uboke uye ku-auction ye-art. Lapho khona senze kuke kudayiswe ispoon sa-1845 ngo-12 million. Ispoon esiwa babhida abantu. I'm coming with 2.5 million ispoon. Bathi sakwakuphuza umuntu onjanjani salemuva 1600 simbi si yeah, but 2.5 yini mina ngithenga isipuni lana. Yes, bathenga isipuni and it goes up to imali engabo 12,000, actually 12 million, not thousand. Thina nawe mina ngathi ngicela ukubukela auction ye-art, ngathi where mawubuka ney'thombe that people are bidding for, nami ngayidweba leyo nto. But they are bidding kuze 160 million kwesithombe okuncane okungaka. In art kuhamba amamiliyoni. Wena wakhulekela every day, khona omunye othenga isithombe esingango 160 million. When bantu bachuza i-art and culture and what, wena wafuna engineering, wangafeyileli kwala, kube lokugiqa amaqanda, kube lokugiqa amaqanda, ngawangena ngale ka-art, wadweba, wadweba, bongenzeka ushaya nge-painting eyi-one beyimillionaire. One painting can make you a millionaire, one painting. Awudwebi nento ephilayo, uvele uthi nje bese ufaka isitori la ngemuva, "I drew this after fighting cancer." Price yaphezulu. "I drew this after 14 heartbreaks." Abantu baconnecta nesitori sakho, iyathathwa le nto iyofaka emuseum, idayiswa ngo-50 million. Ngey'nyembezi nje zami, ngihlupheki, nestori sami ngemuva, 12 million. Some of the things asiziboni, like zincane kodwa zinkulu. Ngangithi ke mina, which land do you want to occupy? Sibuze lo. Some people are occupying the land of the poor. They can defend being poor, they can defend being poor even in prayer. Yo, unganginikeze lutho uNkulunkulu, unginikeze uqobo lwakho. Badefend ukuhlupheka emthandazweni, baze batshela uJehova bathi, "Baba, angifuni lutho, thatha konke noma ngingasala nawe." Oh, uyohlupheka uze uyofa, ento yakho uzuyivalela nangey'nyembezi, uyithi uyisile ngey'nyembezi, "Thatha konke Jehova, ayikho into esalele mina kulo mhlaba, thatha konke, ngifuna wena." Ah, ningakuthulisa ushumayela uthandaze kanjalo ngikhona, because uyosuka athathele nananathi ake bathi sivumelana nawe. The father said, "Occupy here until I come." Udefend ukuhlupheka emthandazweni, uthandaza umuntu aphethe imic akhulume leyo nto, ngingashesha ngithi ye sishise Jehova, ubala nathi, sishise Moya Ongcwele, hey Baba, sishise size silungele intando yakho. Buka enye indlela Jehova, mawuqeda nje ngithatha imic, buka enye indlela, masingasho sesivele sishile. God help us. Fear magnifies problems. Fear magnifies problems, magnifies obstacles, while faith magnifies God. Ask yourself when you're speaking ukuthi, am I magnifying my problem or magnifying God? Ukuthi ninkulu phambi kwakho akusho ukuthi inkulu kunoNkulunkulu wakho. If you're speaking from fear, your problem of unemployment inkulu kunoNkulunkulu, but if you're speaking ubheka uJehova, inkinga yakho incane kakhulu compared to God. I believe in your prayers me, but namhlanje ngifuna ifocus yethu siyishintshe from the problem to the promises of God. He didn't bring you this far so that you talk about the problems. He brought you this far so that you talk about his promises, so that you talk about his. You see now, the 10 spies, they talk about giants. I think you have noticed ukuthi masikhuluma ngama giants, ama service ayagcwala. Giant slaying service. Fighting against fortified walls and cities. We are dealing with impossible conditions. But if we're saying we're magnifying God in this service, uyabona laba bawu-4, bawu-5, bafike bahleli pha, bahlale phansi. Ubathi uyamphakamisa uNkulunkulu, uyamveza, bakubuke nje. Bakubuke nje. Why? We have been taught to magnify giants. Sabona inhlupheko, sabona ukugula kuyinto enkulu nasenshumayelweni kwaze kwabekwa kwaveza ungathi kukhulu kunoNkulunkulu. We are speaking like the 10 spies instead of the two, oCaleb, obani, oJoshua noCaleb. Ngiko bangena nje eCanaan, abaye bafela endleleni. Ngiko bangena kuphi? ECanaan. Abaye baphelela endleleni, ngoba I don't know why people magnify their problems. I don't. Ubona nje umuntu azobika inkinga yakhe, ubuso bakhe, noma hamba estradini. Mina noma ngihamba ngeyikoloto, baba, ezinganani, awuno stress mina. Noma ngafika umuntu athatha imoto la, ngizwa ngasathi uyayirepossessa, God forbid, athi uyayithatha imoto yami, ngoba mina ngizwa la sontweni, sengizwa la, hey bazalwane, eish, hey nkosi yami, hey siyashumayela, kodwa imoto yami bayithatha. Ngeke, le ndlela engishumayela ngayo manje, indlela engingashumayela ngayo even if I can lose everything. That's how I am. Nawe ngifuna ube njalo. Ungabajabulisa abantu. Ngiyiphinda lento, uma uhlala kuma suburbs kuliwa ngeskirimiri. Uhlala kuma suburbs, udramatic lapha. Mina ngiyabona ukuthi abaye benale, ayazi, kuma suburbs kuliwa ngeskirimiri. Uyabona le wall fence, hey, uthi uma uthi ufaka izimbali ngaphandle, ubona umaka afake ihlahla next week. Wena namhlanje ufake just ama-blom la ngaphandle, yazi njani uma ufaka ini? Yeah, manje ufaka ama-lights amancane, uma kulanda la amade. Wathi uyapainta namhlanje umakhi, uyapainta, ufaka nako abathi electric what la ngaphezulu fence. Kuliwa le kuma suburbs, kuliwa ngalo. Elokishini balwa la, ngeke ungitshele mina, ngeke ungitshele mina, ngeke. Kuliwa la kule stop nonsense. Umuntu uvela ngekhanda, so yeah, okungitshela nezani, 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 ngathi ufuna ukuneka la, ngathi ufuna ukuneka la. Ngeke neke la, ngeke neke la, ngeke neke la. Ukhaphetho nje, ukhaphetho nje, niwuneka phi la? Kulwele, kuliwa, kuliwe le kuphi la? Lapha kuliwa ngawo eyakhi phela. Mangisengifake i-electric fence, ngizwa there is no need ukuthi wena ufake yakho. Ngifake yami juza nale yakho, kuyaliwa, kuliwa ngayo. Lo ufuna ukuvela ukuthi nami nginemali yokuyenza lento yenzayo. Ngiyanibona ngathi kumnandi nawusuka ngala, ngeke kube nenkinga le. Unamanga. Le kuliwa ngezinja, le la siyakhona. Yabona la siyakhona, kuliwa ngani? Ngezinja. Wena uthenge yakho A1, i-German Shepherd, ikhonkotha kamnandi, imnandi le, alanda i-pitbull into uthi nomulele uzithi ngathi la ngaphandle ulande yakho, sekuyolwa lama pitbull ke manje le. Yabona, ufuna ukuya khona, ukanti bangasuka elokishini ngiye khona, azikho inkinga. Kusale yakho, ba renovate ngapha, balungise ngapha, kusale yakho, uyibone ukuthi nayo ungazuthi seyiyadinga ukuthi kube khona into engiyenza yona. Yabothi kulena kuhamba imali ngcono, ngapha kwedlula umuthi. Lena kuhamba ini? Kambe imali le, ngoba abantu abakho mawufika la bathi, "Daddy, why is our wall fence not like this one? I love this one, I love this one, baby, please, Daddy, please put this one." Ye-bundle of joy, ipetrol R28 a litre. Mangifaka, mawuthi ufaka u-green grass ngapha, balanda i-artificial into ehlezi green. Wena ngapha usazonisela, wafaka owabo wena utshani o-athi. So ayikho indawo engenayo inkinga. So if you magnify your problems, you won't praise God. So you must then now learn to do what? To learn to magnify God even when you have problems. Even when you have what? Even when you have problems. Ungamagnify futhi izinto ezi-impossible. Abakutshela ngento, ngiyazi esibhedlela bazokutshela ukuthi le lampe la ngeke ihambe, izohamba. Le growth awayibona ngaphakathi eyihamba, mina njengomprofethi wakho ngithi izonza njani? Izohamba. Don't magnify the problem. Ungaba ne-growth, siyithandazele ishe. Siyitha khona umama esimthandazele last week la, bekuthi uzoba khona namhlanje, umama ka-Fryhead, mina ngimbiza ngo-Fryhead. Umama ka-Fryhead ukulosiso ku-ushering uthando, shotha akekho namhlanje. Umama kaThando samprofetha la last week, mehlakhe bekagcwele igazi, abovu kanjani, bathi akabona boni kahle. Ngathi mina athi sithandazela amehlo, ufika izolo wazofakaza ukuthi mfundisi uyabona clean, ngibona kahle. I no longer have the problem. Ufika izolo la wafika wangitshela, bengithi ngizombona la, ufika izolo wafika washo ukuthi mfundisi please, before siprofethane kokunye, la mehlo wathandazele last week, njengoba ngikhuluma nawe manje sekukuwe ke wena ya ukuthi mangishumayela uyangizwa, mangiprofetha uyangizwa na, kodwa engikutshela kona ukuthi noma ngazathi udokotela kune-lump on your head, there is something engqondweni yakho idinga ama-operation, wathi wathi wathi, mina ngakuthandazela le nto isha, athi uyabuyela ukufaka ku-X-ray noma ufaka ku-scan, bayithola ingekho. I believe in God. I believe in, if you have faith and you don't magnify the problem, magnify God. I'm telling you, lento ingasuka. Into engasilimaza ukuthi wena bese awusabi nefaith. Iyangilimaza ukuhamba nabazalwane bathandazele bangabi nayo ini. Wena kholwa. Mina mangikube mina, I'm telling you, abaningi bayangazi la, mangithi umuntu lo uyahamba, wenza njani? Angidlali mina. Now I always tell people, ungezi kimi ungazazi indaba zakho. Angifuni ama marshmallow Christians la, ngifuna imbokotho yabazalwane. Ngifuna ini manje? Ngithi mfundisi makuhambe, mina ngithi lumna hase makenze njani? Sekuyoba uNkulunkulu ke ukuthi uyamzwela noma kamzweli, kodwa ukuhamba yena bangahamba uyombona futhi angabhuti Khenyeza. Siyasebenza la. This is a house of a prophet. This is a house of a what? That's good. Majority of the problem, majority of people are experts of problems, experts of, uyakwazi ukuchaza inkinga yakho umuntu aze ahlale phansi akhale inyembezi akhuluma ngenkinga. Bawumbuza ngoNkulunkulu, akwazi ukukhuluma ngoNkulunkulu. The person doesn't know about God. Kuyinkinga kokungazi ngoNkulunkulu ngoba udibana nomfundisi othanda uNkulunkulu kakhulu. Kanti ngibambele uNumbers ngapha 13, actually ngibambele uNumbers 14 verse number 8 ngapha. Kanti ngibambele uPsalms 27 verse number 1 to 3 ngapha. Psalms 27 verse number 1 to 3 ngapha. Ngiyakhona ukungibambela. Let's continue. Ngicela Isaiah 10 41 verse number 10 this side. Isaiah 41 verse number, niyabona ukuthi aningibuki. Ngithi ngapha Isaiah 41 verse number, ngicela ningibambele Romans 8 verse number 31 ngapha. Sesiyahamba. My time is up. Mina ngiyashesha ukuqeda kulamalanga. Sebenza kakhulu izolo. Fear will always enlarge what is standing against you. Masobona lento nje seyinkulu kakhulu, soyibona ngathi ngeke ihambe, ngeke isuke, usuke kuyifear ekhulumayo. So kuyini ekhulumayo? Faith will always enlarge the God that stands with you. Faith will always enlarge the God that stands with. Mina ngimbona everywhere uNkulunkulu. Ngi everywhere la ngiyakhona, ngimbona every. My God will help me with this. Okunye sibhekana nako, I'm telling you, kuhlula bonke abantu, kuhlula odoctor, kuhlula abameli, kuhlula abafundisi, kodwa uNkulunkulu ngeke kumehlule. Speak from faith. Speak from faith. Can somebody read Numbers 14 verse number 8 and 9? Numbers 14 ngapha verse number 8 and 9. Yabona sekusukuma ibandla eli wrong manje. Sukuma ibandla eli wrong manje. Sukuma ibandla eli wrong manje. Yes, 14 verse bani? Numbers chapter 14, verse 8. Yeah, verse 8 to 9. Funda. Uma esithanda uyakusingenisa kulelo zwe. Msizeni. I need volume, please. Uma Msizeni. Pressure on. Ngeke ezwe. Vele uthi pressure. Yebo. Yes. Say fast le. Pressure. Numbers 14 verse number 8 and 9. Phone. Uma uJehova esithanda uyakusingenisa kulelo zwe asinike lona. Yes, uthi kumnandi makakuthanda uJehova. So now if I want to enter a certain space, angazi ufuna ukungena. Uyazi uthini wena? Uvela usitshele nje ukuthi uma uJehova angithanda. Uyongenisa. Never say uma umfundisi angithandazele uJehova uyongenisa. Hayi man, that one is leg number 5. Uma uJehova enza njani? Ngiyowenza njani mina? Simple. Once you say that, ayikho indawo ongengene kuyo. Ngenze kungangeni same time, but ukungena kona. Uma uJehova engithanda, ngiyowenza njani? Kodwa usho ukuthi la athumela indodana yakhe ukuthi izofela mina nawe, akathandi. Lithi walithanda izwe kangaka waze wathumela ngendodana eyodwa, lithi wayizelwe iyodwa, bese ungitshela ukuthi wena akakuthanda uJehova. Lithi uma uJehova enza njani engithanda, ngithi ufunani? So now funa ke manje bese ubeka lento oyifunayo ngapha, bese ubeka uthando lukaJehova ngapha. Beke naka bathi balance scale, is it bigger than the love God has for me? No, it's never bigger than that. God loves you so much uzokuvulela uyongena. That's the faith I want. That's the faith I want. Uma uJehova engithanda ngizophila. If uJehova engithanda ngizophola. And I know uJehova uyangithanda ngizophola. If ngiyazi ukuthi uJehova uyangithanda, lokho hokwami. This belongs to me. This belongs to lento isendabeni yokukhuluma. Nokukhuluma conditional lento. You will manifest lento oyikhulumile. What you say determines what you will possess. Uma uJehova engithanda senza njani? Siyangena. Qhubeka. Izwe elivame ubisi nezinyosi. Anything a productive ne fruitful ngeyakho. You can start your own business from scratch and it can be successful, reach a level of being a multi-millionaire business. Yesu uthi amen unganani? Kube ngithe uyoqashwa ukuthala ngabashaya izandla. Ngithi mina you can start your business from scratch until it becomes a multi-million dollar business. You can. Lithi this land asinikeza into, uNkulunkulu akakunikeza inhlobo inhlobo yobuhlungu. He gives you a land that has milk and honey. Kumnandi la uJehova simixa khona. Azathi ku Psalm 23 uzoholela amadlelweni anjani? Yes, God wants to take you there. Ukanti uNkulunkulu ufuna uhlupheke wena. Uzoyofa. Wenzani kani wena? Wabulala abantu ngoba nowabulala ikati waqolela. Kanti wabulala bani? Wabulala inja yomlungu bamqolela. Hawu Nkosi yami, ngeke phela ukuthi uyazonda, qhubeka. Kodwa ningahlubuki kuJehova. Ningahlubuki kubani? Your problem is uNkulunkulu makakuvulela uzonda umfundisi, uzonda isonto, uzonda abazalwane, uzonda umthandazo, uJehova athathe yonke le. Ithi noma nivulela kodwa ningahlubuki. Do not leave God when he answers your prayer. Bese nithi umfundisi wa magic, angisi umfundisi wa magic. What sustains the portal is your relationship with God. The portal will remain open if you remain under the covenant of the Almighty God. Ngeke phela mina ngikuvikela ungasekho kuJehova. I'm a prophet of God, not a prophet of doom. I'm a prophet of God mina. Ngeke bese ngiyakuhola ke. So ungale bumnyameni wena uthi mfundisi ngithandazela usungale nje ngulande njani ngale? I can't fetch you on the other side, right? So stay with God. Waqhubeka wahlala noNkulunkulu. Mawuqala ibhizinisi noJehova, uJehova ozoyenza ukuthi iqhubeke ibe njani? Ibe right. Manje na drive ama GD6 ngiyangilahla. Ungachoma ujive i-GD6. Abantu ba drive ama Porsche. But they still follow me. Wena uyeka isondo ngoba usu driver i-GD nakhona 2.4 asine 3 liter 2.4. Phela imoto makuthiwa yi-2.4 i-4x4 lento iphuza idemu leyo, into eyingane leyo man, ningane noma 4 liter, noma 4 liter lapha abo D4D ba Fortuner V what 4 liter, into ehuba kanye mawuthi vrr hamba malitha u4 yahuba. Wena usashaya 2 point what uyaseva kodwa hamba SUV. Ngiyakuvula manje some of the things uthola ukuthi umuntu uthole i-RDP, so uye kumfundisi nge-RDP. Sikuthenezela wathola i-RDP, waye kuJehova nge-RDP, kuba kunikeza i-mention vele ngawo uyi-satanist. Ungalahla uJehova nge-RDP ngomkhukhu onevrandi. Hayi, sengiright, uJehova ungiphendule ngomkhukhu onevrandi namawinde atshontshwe holeni. Qhubeka. Seliphelele. Qhubeka. Uthi ningesabi abantu balelo zwe. Ningabesabi abantu bakulelo zwe. Every space esiya kuso kunabantu bakhona. Wena ngeke ufuna ungazi uJehova ngashaya konke. Wena nje uhambe lapha awuCinderella mathatha. Wena uhambe kususwe yonke into. Waye ne right nini. Ayikho indawo engenabo abantu bakhona. Noma ungaqala isalon manje khona abantu emasalon asemall bakhona labantu laba. Noma uqala isonto ucabanga ukuthi wena mina mangibeka isonto la waye ngekho amanye amasonto. There were other churches. But ulawe. So it means every space singaba khona ispace babe khona nabantu bakhona kodwa unabo bantu bakho. Unabo bantu abathi wele wena bawulalela wena abalindele bathandazela kudibana nobani nawe. Ungahlala phansi. Ngithi asingabe sabo. Ngoba mina ngifuna noma kuthiwa senza i-tag team preaching. Labo bekenwabo, uyabo lo bekenwabo la ungabe sabi they are your brothers. They are not in a competition lokunimela. Ngiyangizwa mos. They are not in a competition. Nonibeke ku tag team preaching anikho competition. You are in a panel to deliver news and reports from above. I'm not competing with lo muntu ongilandelayo noma ohamba phambi kwami. So noma lola phambi kwami anga raise voice aphakame kanganani if I know I can't raise my voice ungazi ushelwe wenzani siyakwazi ukukhuluma njani thina angithi we know ukuthi ukhuluma njani nasula phambi kwethu kona awukhulumi kanjalo asikwazi ukukhuluma kanjalo. The power is not in the noise. The power is in the creation of the message with the creator of the masses. Oh yes. Perfect. Uba nomunye osiphethe lakhe verse Psalms 27 verse number 1 to 3 Psalms 27 Psalms 27 kusukuma ebandleni lo ngapha 27 verse number 1 to 3 funda futhi please verse number 1 to 3 but 27 Psalms ngapha let's bring life. Ngifuna ukunisiza namhlanje ngeverse. Yabona yabothi le nyoka bathe nginayo ayikho. Usuyabona manje sekuyasa ke manje ukuthi bathi le nyoka bazonda izwi bantu. Basihlanganisa ne. Mina ngithanda izwi. La uze la uyobhala iverse uzukhala inyembezi. Angithwasanga mina ngithwala nginingaka nje othi ngeke ningithandazele ngimanifest. Okay senithi fire phela. Shaya manje fire. Why ngingadi? Why demon lami lingaveli manje fire? Nizothi ningahlangana kangaka nithi fire kungaveli nami ngathi Jesus. Funda 27 verse 1 to 3. Mina ngazi bantu banenzani manje. Bana nje bakwenza wavaleka amehlo wathi uthi unenyoka yakhe. Unenyoka ijazi leli engiligqokile ngilifaka uprotocol la ngaphandle. Futhi ngaba bayibona iseshi bona emabhidani la ngaphandle. Futhi ngaba sikaze sawa lesigujana sami. Sithi nje vurra phansi noma nenyoka abantu bangena lapha emotweni yathi hey sanibona ngila. Jesus. Funda lapho verse number 1 to 3. A Psalm of David. The Lord is my light and my salvation. The Lord is my what? Ngeke uNkulunkulu abe ukukhanya kwakuhlala ubumnyameni. If is your light and your salvation, shothi noma bangakufaka ubuphi ubumnyama, you can come out. You can come out of any darkness as long as you see God as your light and your salvation. God is my light in the space I will come out of. Mina noma ngathi uqwile ikolotini ezingaka. Ngakuzwa mos. Wangena waze wasala ngekhanda so. You see now once you say the Lord is my light and my salvation, God will make a way. Hayi ukuthi kurayithwe ikoloto noma si-erase uyokhona ukuyikhokhela zonke futhi without a problem. Zonke, zonke because you see God as what? Your light and your what? And your salvation. Qhubeka. Whom shall I fear? Angesabi muntu ngoba uJehova ukukhanya. He is my light. Usabani ke wena? Kuma umuntu lana Nkosi yami akagezi ilanga lonke noma akagezi iviki lonke bathi unesimo samadlozi unabantu abaphansi. Kokuqala nje baphansi labantu. Kodwa unabantu abaphansi, unabantu abadala, badala labantu. Umuntu omdala ngamshiya ngovithi. Nabaphika phela singaphana ngaphandle la 100 meters ngadonsa manje. Angifuni siyibambe ngapha siyale ngoba niyolimala abantu abadala. Ngifuna siqale enzansi sibheke enhle. Sibone ukuthi singashiyana na. Khona bangaphelela lapha enzansi lapha. So abantu abadala singakhona nokubashiya even spiritually, even physically. Banganabantu abadala sovela umehlulekisile. Whom shall I fear? Kunabantu okumele ungabesabi. Because God is your light and your salvation. I believe in God and is my light. That is why I fear no one. Mina ngesabi umuntu. Ngiyahlonipha, angikwesabi. Can't lie to you, ngiyakuhlonipha, angenzi njani? Kodwa wasondela ngapha, khululeka. You are in my space. I will tell you once, not twice. Then you'll know that I'm a dentist. Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? The Lord is what? The strength of my life. Why ke wena ufune ukuthi bawuqinise? Because the Lord is the strength of your life. If God is the strength of my what? Ngiqiniselwani ke? Awasho omunye hayi njengoba une ministry kuyofuna ukuthi uqiniswe. Ngiqiniselwa ini? uNkulunkulu akangibiza bese ufuna ukuthi ngiqiniswe. Bekangibizelana afuna ngiqiniswe. Because if God sends you and gives you a calling, it means you already have the strength. Our strength comes from the Lord. So mina into efuna ngiyenze kupolish strength sami via fasting, via prayer, via reading the scripture. That's all that is needed. My connection with God is enough. Ngikhuluma nabanye I think yini nabasebenzi bengicela ubatshela manje. Awusona istake wena udinga sawoti ukuze impilo yakho ibe right. Awusona istake esidinga usawoti ukuze impilo ibe right. Wathelana nosawoti endlini kuyowenzakalani? Hayi inkosi amadimoni ngosawoti. Hayi no Elisha wathela usawoti esikotsheni. Well, yeah, that's the Old Testament. The New Testament, you are the salt of the world. Awudinga sawoti hamba uthenga nawo sawoti babo 2000 nani nani ukulungisa impilo. Impilo yakho yalunga mawumukela uKristu. You have the name of God, the authority that is found in God, the fellowship of the Holy Spirit. You are one with God. Kunegazi likaJesu, kunevesi, kunobufakazi bakwenziwa uJesu eCalvary dismantled bosathana bemendleleni yakho. Once you believe that, it's enough. It's enough to take the enemy out. You don't need abosawoti ube lokubaphatha. When you show too strong ngoba unosawoti ohlala sephakathini lakho. Yini bakukhuthuza nayo lo sawoti bahambe bopheka ngayo. For the Lord is my strength. The Lord is my I'm helping you now. Lahla lezinto. Lahla lezinto angazi wenzani. Lahla lezinto. Hleli namanzi nje manje asolwandle. Bathi qhele egedini kuyophupha izinto. IBhayibheli lithi la niyonyathela khona. In the book of Joshua lithi lonke oyolinyathela nje. Lithi you shall possess elakho. Manje mina noma ngathelwa kunini kuthelwa la? Ukwangibona ngithi mina kunini kuthelwa la? Siningi izinto esizithola abasithelela mnyango la. But ungibonile mina ngingena la ngaphakathi ngithi Jehova ngathi ngiyahlaba ngingena kunjalo ngize ngaphakathi why manginyathela mina yonke into iyaphupha as long as nginyathela I believe ukuthi yonke indawo engiyoyinyathela ngaze ngehle nje nginyathele I'm taking over. I'm taking this my strength comes from the Lord. Qhubeka. When the wicked, even my enemies and my foes, come upon me to eat me, to eat up my flesh, they stumbled and fell. Yazi ukuthi mnandi njani? Because it's my strength abalwa nami bavele bawe nje. Wena usafuna ukukhuluma nabantu esevele bawile. Makhi mina ngenziwa njalo uvele umbuke nje ngoba so the fact that uthethe ukuba yi-enemy uchoose ukuba yi-enemy ukhethe ukuba yi-enemy sevele uwile ukuthi umbona umnile wena doesn't mean they are strong. Yeah, they are on their way down. Ithi bonke ngicela sifunde isiZulu ngoba phela Constance ngenzeka khona singasizwanga kahle. Funda lapho verse number 27 verse number 1 funda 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 funda. uJehova ungukukhanya kwami. Jehova nje ukukhanya kwami angilazi ikhandlela elibomvu lenzani endlini yakho. Ngizakwesabani na? Lenza ikhandlela eliblue. Khanyisa impilo yakho amabhadi azokulandela. Bathi Jehova ngiyathandaza kuleli khandlela indlela zami mayikhanye. Liyakushisa nokukushisa la cima lento. UJehova ukukhanya kwakho. Dinga ikhandlela emsamo. Nina ngithuza nina nigibela izintaba niyokhanyisa amakhandlela kodwa nibazalwane balakhaya. Nigibela intaba niyehlala niyokhanyisa amakhandlela bese nibuya la nithi nibantwana bami awuyena umntanami uliveza ndlebe. Baba ngibona phi mina ngingena esontweni ngibeka ikhandlela lasontweni kwangibona ngikhanyisa ikhandlela mina ngithi Jehova bakhanyisele bakhanyisele kodwa nina ngigibela intaba nifaste niyokhulekela amakhandlela le phezulu ezintabeni le kunidibana nabo bonke labantu lena bathi usondavi ngisande EDC under prophet singisuprofet wamakhandlela mina noshisa ihlathi lena inkomo zingakunokudla hayi iJesus ukukhanya kwakho Jesus usempumalanga nje kokuqala ilanga liphumela kuwe uzothi into engakhanyiswa ilanga sengakhanyiswa ikhandlela lakho elilayide uwe. He is my light. Believe that he is my simple and straightforward. Qhubeka consent bazosho laba ngibayeke babatshela ukuthi abakhanyise ikhandlela lingaqimi endlini uvukana ngabo 2 wena ugodola manje kwehla kuze amakhaza asosota ashale thambo leli kuba ngu-0 no negative 1 wena uvuka uyokhanyisa ikhandlela eligodolayo nalo. You are the light of the world. I am the minute I wake up, ubumnyama bengisaba mina. Basebumnyameni bangesa believe that. I believe it mina. Mawungakholwa wena, idoko lona kodwa hayi mina. Alakayelwa mina, elakho. Mina elamdala ngalihle. Abangizanga bamziyo. Idoko lona kodwa no, alakayelwa mina. Mina when I stand up, when I wake up, the devil knows. Ukuthi hayi ke kwavuka ke usonkinga. Yo, vuka wena lapho, you are the light of the world. You are the light of the world. Qhubeka Constance, isikhathi sami sesiphelile. uJehova uyinqaba yokuphila kwami. Uyinqaba yokuphila. Qhubeka Constance. Ngizakuba navalo ngobani na? Ish. Ngiyesaba mfundisi. Jehova uyingcwele. Sometimes ngithi nami ngifonela ngifisa ngathi ngingateleporta ngikulume bese ngibuyela endlini. Kwesabani? I'm going to an interview ngiyesaba mfundisi. No, I'm going to an interview. Speak a word, prophet of God. Ayikuthi I'm going to an interview ngiyesaba, uqhaqhazelela ini? Bonke labantu aba-interviewayo, I'm telling you bayawesaba. So labantu besabayo nabo bayawesaba. You are going there nabo bayesaba, nawe wenza njani? Yebo, go there ke wena ungabe umuntu osabayo. Change the rhythm. Step in that building knowing that I'm bold as a lion. The righteous are as bold as a water. As a lion, you are a flame of this world. Qhubeka Constance. Ekusondeleni kwababi ukuba badle inyama yami. Sho ukuthi bayasondela. It's not because you have been prayerful. It's because you are a child of God. Basondela ngoba bakubona ungumntwana kabani? Bafuna ukwenzani Constance number 1? Abamelene nami nezitha zami. Bafuna ukudla inyama yami. Asebakuloye kahle. I'm telling you lefushana onalo manje lizophela. Abanye benisayakathakathwa nini? Ngeke nginikhulekele nje ukuthi inkosi yami lona akafuna ukuthandaza Jehova. Ngicela nje bamthi uwoko. Ningathi ha. Ningathi ha vumani. Ukuthi akawuphenduli nje uJehova lo mthandazo. Kodwa ngeke ngifisa uphendulo ngoba abanye benu siyathandaza umuntu ncay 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 ncay. Udlela ichapisi yakhe omunye udlela amagwinya wakhe sithandaza. Abanye bakhombana izinto efonini so bakhombana izinto efonini so. Uzoyibuza ukuthi kani yini le ngeke seyilinde niphume service. Yini le ngeke sekufuna manje uyikhomba omunye umuntu beke. Amen. Bazokuloya. Nami ngiyovela ngikuhleke. Ithi bafuna ukuluma inyama yami. Number 2 Constance benzani futhi? Abamelene nami nezitha zami bayakukhubeka bawe. Simple. Everyone who tries to fight you just know they are falling. Nango mina ngizile ngithi ngifuna umuntu ongangichallenge ngoba ngiyazi ngifuna abantu engizohamba phezulu kwabo. Bawe nje. Bawe ngivela nje bawe. Mina I have met people who have been saying things about me. Wena ungahlala phansi Constance. Nawe udibene nabantu abakhuluma kabi ngami. Kodwa mangivela. Man of God. You have met them, even yourself. Ususambe sesondweni uyokuyombona lo mfundisi okhuluma nakafika la senguye yes yes kanti bowuthini wena ngoba uthi uyabheda lo muntu kusho wena ngaphandle uthi uyabheda mawufika la senguye futhi yes man of God yeah inamandla lo prophet yilo othe wena uthwele naku manje usukumemeza why nangivela lithi abalwa nami bayawa bavele baqhubeke bawo. You will definitely fall if you fight against a man of God. Yes. Umuntu wase Hong Kong mina ngiyona Hong Kong. I'm a man of God. I'm a man of Ngenzeka laba abanye ngibazamile vele. Khuluma nomfundisi wesophambi kwakhe uthi mina ngizombuka emehlweni ngombona uyokhophoza libani. Uyalihlaba ngihlaba. Ulihlabe ngihlaba. Yes, angikwasabi mina phela nawa lezi akuzona izinto zokubona amehlo. Zona izinto zani? Yini le? Amen. Mehlo la. Wangihloma ngiyakuhloma la. Noma ngazi uthi fire nami ngithi fire. Ulibambele ngasho nawe ulibambele ngasho. Uyosikhuma silaba, uyosikhuma silaba. Angazi, I wish my people can have what I have. Yeah, what I have. Awufika endaweni uthola isigubhu sihlanyelwe phansi sinamaphepha in ma ugubhe lento. Kubha lento uyasibona masiyavela. Shothi bebasifihlile sesiyavela manje. Solanda uswayi, solanda umchamo, soyathela. Bathi umchamo uyaphuphisa. Iphuphile lokuyibona. Lokuyibona kusho kona ukuthi yenze njani? Bafuna uyokhama ke manje uyitheleke soyobambana nomchamo wena. Yewena manje lento khipha lento uyithathe ukhulume naye uyitshele ukuthi obozele ukukwenza la hamba okwenza kulo okufake la. Yobona abantu bagowa. Awu khona la ukhona kuqala kubona khona abantu bagowa. Yeah. Akunigubho ubona abantu benza so. Mawuyithinta bathi uyawa uyawa uyawa. Bani? My strength comes from the Lord. My strength comes from Lord. Abadelela kabi abantu abahlala babodwa. Kuthiwa nje umama unabantwana and you are the only one. Akunandoda kuleyo muzi loyo. Hey badelela kabi lapho. Bathela noma engayini. Dinga umama ke manje. Ya, dinga umama ke manje. Bambe lento uyifake emdustbinini. Bese uthi ngegama lika Jesu. Shona kubo. I'm telling you. I'm telling you, bawukhala inyembezi. You are strong, you are strong. Ungabesabi, you are. Mina ngifuna ungifonele ubona umnenke. Shaya lento. Mfundisi la umnenke shaya lento. Shaya lento. Mangabe futhi uyidla upheke udle. Ngiyadlala, ngiyadlala. Lezo ngiyafuna kufura iselesele la. Ngiyadlala. Shisa lento. Ngiyangizwa mos. Yekela ukuyesaba. Yekela ukuyenza njani? Isaiah 41 verse number 10. Siya solidify. Funda. Incwadi ka-Isaya 41 verse 10. Yes. Ungesabi ngoba nginawe. Ungaqalazi ngapha nangapha ngoba nginguNkulunkulu wakho. Ngoba nginguNkulunkulu wakho. Ngiyowenzani? Ngizokuqinisa impela. Yazi impilo noNkulunkulu imnandi njani? Ngoba nginguNkulunkulu wakho, ngiyowenza njani? Awumfundisi ngenze njani ngumakoti omusha lapha abangithandi wa uthi uyashadela ushadela endaweni la khona kunabo sisi bakhona bangakashadi. Ungena nje. Khona le ikhipha lezi zomzabalazo abazifakayo. Lesibafaka lesandla la. Kanje ungena nje enze so. Okay, makoti. Ake supheke ke ntombi. Uyabona angeke ujeze njengomuntu ojeza kuleyo ndawo leyo. Angikhulumi ngokuthiwa abafuna ukusebenza bonke bahleli. Wena uze wazoshadela kulo oyi breadwinner. Thatha lo bhuti wakhona oyi breadwinner obathengela ukudla onesa nabantu abakhe. Ungene wena ushade naye. Udla imali kabhuti, wena udle yabani? Ngoba wena phela nawumfazi udla imali yendoda yakho. Ibe yakhe indoda yodla imali yayo. Phela ngeke kwenzeke kuthiwe umuntu athi ashadile endaweni angayidli imali yomuntu ashade naye. Kodwa babe bahleli lapho J Fro. Abelo bakujaja ufaka amagigi. Uzolunga la nama high heels. Sivelelwe ntombi. Yilaba be content. Ungena wena usekhishini lapho uyapheka. Hayibo ukazi sitsha ngama gloves. Umakoti. Hey, ungathinti kuyami insipho. Eyamukele, eyamukele. Hayibo, kanti ngiyogeza ngani amabhodo manje? Base ngasathinti insipho. Elamukele ebhodweni, alithintwa ke le. Akathumeke wami umntwana zalokho sese. uNkulunkulu akasisize. Jesus, kubeka. Ngizokusiza impela. Usizwa ubani wena? Ufuna ufundise usifundise ukufisizwa uJehova. I need my help from God. I believe God will help me. He can send people but I believe it's God that helped me. Usifundise lokho. Ababuka kakhulu abantu bayingozi. Ungambuka umuntu as iportal yosizo. Buka umuntu as iportal kaNkuluNkulu azoletha ngayo usizo. Shintsha lendlela obuka ngayo umuntu. Wabona umuntu angazabona ukuthi usizo lwakho luvela kuye. Azogowa wena. Sazogowe, sazokhala inyembezi. See the person as God's bridge to bring your blessing, not as ukuthi bona bawuNkulunkulu wakho ukukusiza. Ubabeka endaweni yaNkulunkulu, ungababeki lapho. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvela phi na? Athi usizo lwami luvela kubani? Qhubeka. Ngizoqhubeka ngikubambe ngokuqinileyo ngesandla sami sokunene sokulunga. UJehova ubeloku asibamba nje. Ungahlala phansi. UJehova ubeloku enze njani? Ngeke baba. Asiyiphansi. Thina kudala basifungela. Bathi liyavalwa this year. Basibone si cross over. Bathi liyavalwa this year. Basibone kwenye cross over. Bathi uyabona ke manje, I'm telling you. Ah, sasibabekile abantu bethu. Esibabeke ngaphakathi basitshela ukuthi hayi kuyabheda manje. Mina ngaze ngibone ukuthi kunabantu abathunyelwe. Anginankinga. Nami nangifika la ngaphambili ngiyashumayela bese ngithi bazalwane ningayenzi le nto. Moya wami ngale nto eniyenzayo. I'm telling you, bengicela Nkosi yami. Ningayenzi le nto. Athathe izindaba kunondaba. Athi uzwakhala ngisho pulpit. Bese kushoda kwehla inyembezi. Yabona manje liyavalwa. Ngibeke all my prayer. Ngoba ikhanda lami namafutha kamoya awubathi indebe yami eJesu igijima go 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 eJesu namafutha kamoya indebe yami indebe yami igijima izibusiso go go go. Hey, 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 hey! Hey, indebe yami igijima izibusiso go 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 go. Romans 8 verse number 31. Ufuna leyo nto endlini yakho, yabona ngayizolo uma ungakalala ubusuku bonke, uvuka ekuseni. Uvuka ekuseni, uphume lapha nomshanelo ngaphandle, uvule ivolume uyibeke phezulu sebaleni. Ugo, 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 ugo. Ndebe yami. Noma ugo.